Hambai sini kaitor no Southern Baptist Association bising kai Evangelist tinta post tangnani hanai tini 13 tarik July 2019 salo interview re final rok sini khajani takuk songrok joton khatung khajani bising kai borok phailajak tai exam re phailajak abo ke o borok rok no sungtini naiman kha sini office assistant sini sarsong borok hambai sini association secretary sini sarse ini interview rifro borok ni je bai thang tongo abon borok no belake hambai sini office ni baskang ni khumro sini Southern ni memorial stone rok mo holong thai muitoni holong boke sini Southern Baptist Association office yang kini ke sini secretary ni no